Peudeb radio di keudè. Ureuëng peudeb radio keudè musik. Geutanyoe tajak u keudè. Na taseungaja deungoe? Nyan jaweueb ilée. Hana jeuet kheun, sira tajak meudeungoe hana peue-peue. Hana gadôh pahala puasa. Meunyoe sira tajak ban tadeungoe, "Ya Habibal Qal-," oh, ma meukeunong that, tadong lé siat. Teunong deungoe "Ya Habibal Qalbi" lé. Nyan ka laén. Beda di antara qasdan dengan kon qasdan. Sengaja atau tidak sengaja. Sengaja batal pahala karena nyan makruh, hana sengaja hana batal pahala. Kemudian, ék jeuet geutanyoe tatham. Nyan payah takalon ilée. Karena untuk dafa mungkar tiga tingkatan. Yang pertama, umara, dia orang pemerintahan, biyadih, dengan tangan. Ulama bilisani, di mana khutbah, di mana pidato, peugah atra nyang mungkar. Ureuëng awam biqalbih. Nyan jawab ilée, geutanyoe hôi tamong. Bak tajak u keudè geutanyoe, ka tadeungoe su lagu, geutanyoe ho, umara kah? Ulama kah? Ureuëng awam kah? Meunyoe umara biyadih, cok radio, proh ju. Meunyoe ulama, paléng-paléng hai, nyan bateue puasa, pahala puasa gob, droe-droe ka hana pahala. Jak droe laén bék tadong. Tadong irhom deungon i aqua teuk, tajép pian jeuet. Meunyoe ureuëng awam, lam até mantong, nyan hana gét. Dan geutanyoe harus siap untuk meninggalkan.